90. Les 7 vieillards. À Victor Hugo. Fourmillante cité, cité pleine de rêves où le spectre en plein jour accroche le passant. Les mystères partout coulent comme des sèves dans les canaux étroits du colosse puissant. Un matin, cependant que dans la triste rue, les maisons dont la brume allongeait la hauteur simulaient les 2 quais d'une rivière accrue, et que, décor semblable à l'âme de l'acteur, un brouillard sale et jaune inondait tout l'espace, je suivais, roidissant mes nerfs comme un héros et discutant avec mon âme déjà lasse, le faubourg secoué par les lourds tombereaux. Tout à coup, un vieillard dont les guenilles jaunes imitaient la couleur de ce ciel pluvieux et dont l'aspect aurait fait pleuvoir les aumônes sans la méchanceté qui luisait dans ses yeux m'apparut. On eût dit sa prunelle trempée dans le fiel, son regard aiguisait les frimas et sa barbe à longs poils roide comme une épée se projetait pareille à celle de Judas. Il n'était pas voûté, mais cassé son échine, faisant avec sa jambe un parfait angle droit, si bien que son bâton, parachevant sa mine, lui donnait la tournure et le pas maladroit d'un quadrupède infirme ou d'un juif à 3 pattes. Dans la neige et la boue, il allait s'empêtrant comme s'il écrasait des morts sous ses savates, hostile à l'univers plutôt qu'indifférent. Son pareil le suivait, barbe, œil, dos, bâton, loques, nul trait ne distinguait du même enfer venu ce jumeau centenaire, et ces spectres baroques marchaient du même pas vers un but inconnu. À quel complot infâme étais-je donc en butte, ou quel méchant hasard ainsi m'humiliait, car je comptais cette fois de minute en minute ce sinistre vieillard qui se multipliait, que celui-là qui rit de mon inquiétude, et qui n'est pas saisi d'un frisson fraternel, songe bien que malgré tant de décrépitude, ces 7 monstres hideux avaient l'air éternel. Aurais-je sans mourir contemplé le 8e, sosie inexorable, ironique et fatal, dégoûtant phénix, fils et père de lui-même? Mais je tournais le dos au cortège infernal. Exaspéré comme un ivrogne qui voit double, je rentrais, je fermais ma porte, épouvanté, malade et morfondu, l'esprit fiévreux et trouble, blessé par le mystère et par l'absurdité. Vainement ma raison voulait prendre la barre, la tempête en jouant déroutait ses efforts et mon âme dansait, vieille gabarre sans mât, sur une mer monstrueuse et sans bord.